To keep it holy. Selamat pagi serta selamat hari Sabat ngagai semua ti mending ke kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ke-13 dalam kuarter pertama taun 2021 begulai enggau aku Molly deka ngiring ke acara kebaktian online Sabat tu. Kita deka ngepun ke sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian ti deka diiring oleh Saudari Sonia enggau Saudari Felicia. Udah nya, kitai deka ninga berita mission iya ke dibacha oleh Pastor Bruce Baun, lalu kitai deka begulai enggau Pastor Sabat Dusit dalam pelajar Sekula Sabat. Ku muji Tuhan ke ngaga langit enggau dunya, enggau semua tasik sungai enggau pemakai mensia. Matahari ti beranda laban kuasa Tuhan, enggau bintang enggau bulan nunjuk kuasa Nuan. Aku muji nama Tuhan, Iya ke mula semua. Semua utai di dunya tu ari jaku Iya. Alit ati ngenang semua utai gaga Nuan. Ampun enggau langit besai madah kuasa Tuhan. Bungai kayu semua tanda bekau jari Tuhan. Ari ribut betup rari ari pengasuh Nuan. Semua utai iya ke idup seturut jaku Iya. Nadai siku kena nurut jaku Tuhan Allah. Tajuk berita misi kitai pagi tu iya nya Ajar Kami Besampi, Natalia Belinskaya. Sekali seminggu, pengajar Natalia begempuru nembiak sekula tahun semilan nya ba bisi kelas sida lalu nguluka sida dalam program sampi special. Victoria, pagi tu nuan dulu mungkal sampi kitai, ku iya pagi siti. Victoria ke berumur 15 taun iya malik ngagai pengajar enggau mata tebelengar takut. Baka ni aku besampi pengajar, ku iya. Aku enda nemu besampi. Berengkah baka tu, ku pengajar. Oh Tuhan! Baka nya aku berengkah pia? ku Victoria. Ya, baka nya meh sebut, ku pengajar. Udah nya bekeni deh? Ku iya nanya. Minta Tuhan merekat kitai baka ti udah ba dibacha nuan dalam jerita tadi, ku pengajar. Victoria baru udah macha jerita pasal bekeni mata panas angat pagi lalu manchar datas semua mensia, manah tauka jai. Jerita nya mega madahka Yesus mancharka pengerindu iya ngagai semua orang tiap hari, lalu orang Kristian patut mega nyadi penampak ngagai semua orang tiap hari. Oh Tuhan, ku Victoria, saup meh kami nyadi nembiak sekulah ke manah, saup meh kami nyadi penampak. Ukai aja Victoria takut besampi enggau nyawa didinga dalam kelas tahun semilan ba sekulah Seventh Day Adventist ba Buka, Ukraine nya. Empat iku nembiak ari tujuh iku sida dalam kelas nya datai ruang bilik Adventist. Victoria enggau dua iku ke bukai ukai datai ari ruang bilik Adventist lalu sida enda teleba besampi. Pengajar deka meda sida iya nemu besampi lalu ngasaika kuasa sampi dalam pengidup sida empu. Udah ke besampi kali keterubah nya tadi, Victoria pun enda takut besampi agi. Tang kawan rapat iya, Ruslan, sigi enggai sekali besampi. Takut aku besampi, ko Ruslan. Nadai aku nemu besampi ba mua orang mayuh. Pengajar pun bis Pengajar pen besampi ke Ruslan ngena jalai ti special. Udah nya, Victoria pen sakit pedis pending. Sebulan iya nadai datai sekula, semua nembiak irau ke Victoria. Pengajar mega irau. Ruslan lebih agi irau. Pengajar pun mutus deka besampi special ungkup Victoria tiap hari. Semua nembiak sekula besampi ke iya semina Roslan enda. Bisi pagi siti, pengajar madah ngagai kelas Victoria deka dibuntas pending hari siti. Iya ngangauka bala sida nembiak begelumu lalu besampi. Sapa ka besampi ka Victoria pagi tu? ko iya. Aku ka besampi. Ko Ruslan. Semua orang tekenyit, Ruslan empu pun tekenyit. Nama ko aku tadi? Ko iya nanya. Sida pun nunduk pala sida lalu nutup mata sida. Oh Tuhan Yesus, ko Ruslan berengkah. Berekat meh Victoria ti bebuntas pending, tolong meh ngambika iya enda nyadi bengal. Ngeraika iya lalu saup meh iya ngambika iya ulih datai sekulah baru. Amin. Victoria mujur bebuntas pending. Beberapa minggu udah nya, iya pulai baru ke sekulah. Tuhan ninga semua sampi kitai, lebih agi sampi ke sida nembiak ti ngasai takut, ku Pengajar Natalia madah lebuh ti diinterview. Kitai enda patut takut muka ati kitai ngagai Tuhan. Kitai tau besampi di sebarang alai, di sebarang maya lalu Tuhan deka nyaut ngena jalai ti enda disangka tauka ti pengerembaka kitai. Ba kuarter tu, pemeri Sabat ke-13 tu deka nyaup sekula sida Pengajar Natalia Ngaga rumah sekula sida empu di Buka, Ukraine. Ke diatu sekula sida nginjau bilik kelas ari Kolej Adventist lalu duit pemeri kitai deka nyaup nembiak dia bisi bilik kelas sida empu endur macha. Terima kasih ke duit pemeri kitai sehari tu deka nyaup dua iti projek Misyen iya nya Sekulah Adventist ba Buka, Ukraine enggau Zorsky Christian School ba Rusia. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat. Tuhan merekat kitai semua. Shalom, selamat pagi, selamat Hari Sabat ngagai bala menyadi iya ke dikerindu di dalam Tuhan Yesus Kristus. Nama berita kita pagi tu bala menyadi? Selamat betemu baru kitai dalam pelajar ringkasan Sekula Sabat iya ke lumur 13 iya nya pelajar ke penudi dalam kuarter satu taun 2021. Batang pelajar kitai ke minggu tu iya nya Pengada Baru Planet Dunya. Nyadi ayat inti kitai baka ke sehari tu di dalam Isaiah 65 ayat 17. Ku Tuhan bejaku, Aku ngaga langit ti baru enggau dunya ti baru, semua utai ti lama enda dikingatka. Nyadi tiap hari bumi endur kitai diau majak jauh ari pendiau asal iya dibandingka maya lebuh ditempa Tuhan maya nya suba. Dosa udah mai penusah ngagai rampa menua sereta mega ngagai kitai mensia. Mensia enggau rampa menua ba dunya tu perelu digeraika sereta digaga baru ngambika pulai ngagai pendiau asal. Perambu Tuhan ngeraika semua tu berenggat-renggat. Iya ngeraika nengah bansa Israel ti bepun ari Jerusalem. Ketegal orang Israel nulak Iya, Iya muka pintu penyelamat nya ngagai bansa bukai. Nyadi, kitai bisi lima iti poin besai ti deka dikerandauka kitai baka ke pagi tu. Kesatu, serega baru enggau dunya ke baru, Isaiah 65 ayat 17 ngagai 25. Kedua, besi berani Allah Taala, Isaiah 66 ayat 1 ngagai 18. Ketiga, bala missionary enggau tuai sembiang, Isaiah 66 ayat 19 ngagai 20. Keempat, raban orang ti idup, Isaiah 66 ayat 21. Lalu kelima iya nya, Awakka nama nuan enggau peturun nuan meruan. Isaiah 66 ayat 22 ngagai 24. Poin kitai ke lumur satu iya nya serega baru enggau dunya ke baru. Isaiah 65 ayat 17, Aku ngaga langit ti baru enggau dunya ti baru. Semua utai ti lama enda agi dikingatka. Nyadi, ari nubuatan tu, Allah Taala besemaya deka meri Jerusalem iya ke baru ungkup kitai, lalu orang ke diau dalam nya deka lantang. Dalam negeri tu mega nadai agi nyabak enggau pemerinsa. Ngelama ke udah, kitai diberi gambar ba pengidup ti gayu sereta lantang ba tanah semaya. Taja orang deka gayu ba pengujung mega sida deka mati. Nyadi, ayat ke nangkanka tu deka madah ngagai kitai, ukui kampung enggau anak domba deka begulai makai, jelu singa deka makai rumput baka sapi, lalu ular enda agi mantuk. Nadai utai ti tau ngemedis tauka jai bisi di Sion, bukit Aku ti kudus, ku Tuhan. Isaiah 65 ayat 25. Semua orang ari semua bansa deka datai ngagai Jerusalem, lalu semua sida endang orang ti arap. Tuhan ngaga dunya ti baru, lalu meri pengidup meruan ngagai mensia ti selamat. Allah Taala Enggai ngaga ubah tu ngenyit lalu ti enda tan belama iya. Iya ka ngaga nya baru berenggat-renggat. Jerusalem nya meri reti iya nya bisi pengidup ti diadang. Taja Bukit Kudus Tuhan deka berengkah ari Bukit Sion di Jerusalem, tu deka ngerandang jalai ba utai ti deka digaga Tuhan ba dunya baru enggau bala nembiak Iya ti ditebus. Poin kitai kedua iya nya besi berani Allah Taala. Isaiah 66 ayat 18, ku iya madah, Aku nemu runding enggau utai ti dikereja sida, lalu Aku deka datai lalu ngempuruka mensia ari semua bansa. Lebuh sida begempuru, sida deka meda utai ti dikereja Aku. Isaiah 66 ayat 18. Nyadi tanya ngagai kitai baka ke pagi tu, nama sebenar iya utai ti dipadah iya ditu? Nyadi tu saut iya, Allah Taala deka nyelamatka orang ti baruh ati sereta nangika jaku Iya. Ayat 2 enggau ayat 5. Iya deka merindang sereta ngelantangka sida, ayat 13. Tang, Iya deka ngerusak orang ti ngelaban Iya. Nyadi tu nyengkaum atur sembiang ti bula. Tu mega deka dirusakka Tuhan. Pia mega orang ti begedi sereta nulak bala anembiak Tuhan ti takluk mega deka dirusakka Tuhan. Kelimpah ari nya, Tu mega nyengkaum orang ti agi megai pengarap kapir tauka orang ti nyembah engkeramba, ayat 17. Orang tu mega deka dirusakka Tuhan maya nya ila. Lalu poin kitai ketiga iya nya bala missionary enggau tuai sembiang, Isaiah 66 ayat 19. Tang Aku deka ngalau sekeda sida lalu ngirumka sida ngagai mayuh bengkah bansa enggau menua ba tebing tasik ti nadai kala ninga pasal Aku. tauka meda pemesai kuasa Aku. Menua nya nyengkaum Spain, Libya enggau Lydia enggau bala nembiak iya ti landik nimbakka laja enggau ngaga tubal enggau ngagai menua Gerika. Sida deka madahka pemesai kuasa Aku ba semua bansa nya. Nyadi, ba pun perambu Allah Taala, Iya ngirumka bala penginjil ari Jerusalem ngagai empat sukut dunya sepengudah Israel diselamat. Tang Israel nulak Mesias ti deka datai ngidupka sida iya. Ketegal nya, Yesus milih gerija Kristian mai Berita Manah tu ngagai dunya. Kitai ulih meda dalam Matius 28 ayat 19 ngagai 20. Nya alai, bejalai kita, ku iya, ngagai semua bansa, lalu gaga sida nyadi murid aku. Baptis sida dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi aku ngagai kita. Lalu ingat, aku deka seruan enggau kita sampai ke pengujung dunya. Bala menyadi, tu mega jaku Tuhan Yesus ngagai nuan baka ke pagi tu. Berita manah nya datai ngagai dunya tu nengah seraban orang, Kolosi satu ayat 23, mayuh mega pengawa perlu digaga kitai. Sida ti arap madahka pengawa Injil tu nyadi siti piring ti diberi ngagai Tuhan. Isaiah 66 ayat 20. Kitai tu disebut piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Roma 12 ayat satu. Nyadi, poin kitai iya ke lumur empat iya nya raban orang ti arap. Isaiah 66 ayat 21. Aku deka milih sekeda sida nyadi imam enggau nyadi orang Lewi. Tanya ngagai kitai pagi tu, sapa bagi sida ti disebut dalam ayat tu? Sida tu ukai bansa Judah. Sida tu meh orang ti ari pupu bansa ti arap sereta segulai enggau orang ti udah nesal ati. Epesus dua ayat 14. Kitai tu meh bansa Lewi enggau imam ti timpuh ke diatu. Bala imam ti baru bepelasar ba Imam Besai kitai iya nya Tuhan Yesus Kristus. Ibrani enam ayat 20 bisi madah ngagai kitai ku iya, alai Jesus ke udah tama ngarika kitai lebuh iya udah nyadi Imam Besai belama iya murihka Melkisedik. Tang orang ke ukai bansa Judah dipebasa ukai ketegal Tuhan udah nulak sida. Rasul Paul mandingka nembiak Tuhan enggau orang pun kayu olive dan asal iya bansa Israel lalu orang bansa bukai nyadika rangkang ti lekat ba pun ti sama. Roma 11 ayat 17 ngagai 18. Tiap orang sebaka magang ba gereja Tuhan. Tiap kitai bisi pengawa ti patut dikereja kena ngemansangka pengawa Injil. Lalu topik kitai ke lumur lima iya nya Awakka Nama Nuan enggau Peturun Nuan Meruan, Isaiah 66 ayat 23. Ba genap gawai anak bulan enggau genap hari Sabat, Mensia ari semua bansa deka datai nyembah Aku di Jerusalem. Nyadi ba renggat ti penudi ngaga dunya baru, langit enggau bumi deka digaga baru magang. Semua digaga baru lalu mensia ti arap diidupka baru, idup belama-lama iya. Isaiah 66 ayat 22. Di dunya baru ila, pemati nadai agi. Nadai agi ngulit, nadai agi nyabak, nadai agi pemedis. Kitai ulih meda ba Pemandang 21 ayat empat. Kitai deka segulai nyembah Tuhan tiap hari Sabat. Kitai mega deka betugung makai buah ari pun pengayu pengidup tiap bulan. Pemandang 22 ayat dua. Tu diberi ngagai kitai ketegal genselan ti Yesus nebus kitai ari dosa. Kitab Isaiah. Diujungka siti jaku tangkan, tiap orang enggai idup meruan tauka nulak penyelamat ti diberi Yesus deka bulih pemati belama-lama iya. Ellen G. White bisi madah ngagai kitai dalam Prophets and Kings bab 60 lambar 731, ku iya madah, Kaban ti sama sepengarap Kita agi mengkang ba tengah-tengah senayau sereta dikelingi enggau pengawa dunya. Tang Juruselamat kitai enda nangguh endur ka datai lalu mai pengelepas ngagai kitai. Aram kitai berundingka pemanah ti disediaka Tuhan ngagai kitai. Iya ti udah nyadi genselan dosa, dunya tu benung muka pintu surga. Nya tawas sekali ngambika mayuh agi orang tau selamat. Udah tentu perang deka abis lalu kitai deka bulih pemenang. Udah nya kitai deka betunga mua enggau Tuhan. Ba mua Tuhan, semua penusah deka bebali nyadi berekat. Ba The Great Controversy bab 42 lambar 675 mega bisi madah, ku iya, Perang ti besai udah abis, dosa sereta mensia ti bedosa nadai agi. Serata dunya udah beresi, semua pemanah sereta pengaga deka diau dalam dunya tu. Ari Iya ti nempa semua dunya, nengah Iya mega bisi pengidup, penampak sereta pengaga dituang ngagai serata dunya ti nadai tikas. Ari pekara ti pemadu mit nyentukka ngagai pekara ti besai, semua ti engkebut sereta ti enda engkebut, semua nya deka madahka pasal pengasih Tuhan ti meruan belama-lama iya. Bala menyadi. Kesimpulan pelajaran ringkasan Sekula Sabat kitai baka ke pagi tu. Isaiah madah ngagai kitai pasal genera ti manah bendar ba utai ti deka nyadi dudi hari ila. Tuhan enda semuti nuchi sereta mulaika baru raban orang ti idup. Iya mega deka ngemesaika raban sida ke nyengkaum semua bansa. Nya alai, Ari iya ti mulaika baru pengidup bala nembiak iya tu lalu ngujungka planet dunya mega ditengkebang baru. Iya ka begulai enggau bala nembiak iya ba dunya ke baru. Balat amat meri pengelantang ngagai sida. Amen. Selamat Hari Sabat. Tuhan berkat kitai semua. Aram kitai besampi. Terima kasih Tuhan kami udah belajar ke jaku Nuan dalam ringkasan Sekula Sabat baka ke pagi tu. Awakka Nuan Tuhan ngeringka pengarap kami, awakka Nuan Tuhan sentiasa ngiring ngembing kami dalam pengarap kami. Terima kasih berkat ke semua kami Tuhan, kami serah sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Juruselamat kami. Amen. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah ka dikenataika Pastor Atigara, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau persepuluhan iya ke diiring oleh Pastor Austin Tayu. Okey, aram kitai besampi. Ya Petara kami dalam kerajaan syurga. Pagi tu Tuhan kami datai sekali agi ngagai Nuan mai segala persembahan enggau perpuluhan kami. Laban tu chara kami nyembah Nuan Tuhan. Awakka Nuan ulih berekat utai ke dibai kami ataupun perpuluhan enggau persembahan kami tu Tuhan. Lalu pia mega Tuhan awakka melalui persembahan enggau perpuluhan tu, Iya nya muka ati Nuan ngagai pengidup kami, endur Nuan ulih berekat, endur Nuan Tuhan ulih bantu kami. Endur kami ati kami mega Tuhan ulih penuh percaya ngagai Nuan, endur kami nyembah Nuan dalam pengidup kami Tuhan. Awakka mega Tuhan melalui persembahan enggau perpuluhan tu mega bantu mensia ke bedau nemu Nuan. Iya nya, awakka mayuh jiwa mensia Tuhan datai enggau Nuan melalui pemberian tu Tuhan. Ngena kami madah ngabarka Injil ngagai dunya tu Tuhan. Pia mega pagi tu minta Nuan ngampunka sela dosa kami. Berkat semua bala kami Tuhan ke meri ke pagi tu. Laban semua tu kami serah alam nama Yesus Kristus sebagai Juruselamat kami. Amin. Selamat pagi, selamat hari Sabat bala menyadi dalam Tuhan. Pagi tu idar aku meri jaku Tuhan baka ke Sabat tu. Nyadi bedau nya kitai besampi dulu. Apai ke dalam serega, Terima kasih ke peluang tu ke endur kami ulih belajar ke jaku nuan. Nya iring kami Tuhan enggau roh nuan laban kami minta sampi tu dalam nama anak nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ke pagi tu tauka sekali tu ke sabat tu aku mai kitai bekeni ke kitai ngayang tauka munuh buyu kitai, antu. Iya ke suah merekuh pengidup kitai. Iya nya kitai beguna bendar ngembuska diri ari pengidup iya ke diperekuh penyai tauka diperekuh penyuntuk duit, perekuh runding ke charut, diperekuh kali ke kitai nadai peluang besemak enggau Allah Taala. Nyadi bisi bala kitai ke pagi tu bala kaban bala menyadi deka ngembuska diri, ngelarika diri, ngelepaska diri ari utai ke merekuh kitai iya nya Aku ngena jaku buyu. Engka kita ke nembiak ke kemaya hari tu engka enda nemu jaku buyu, lagi aku nerangka nerangka lebih dalam agi. Nyadi ke pagi tu kitai begunaka siti utai ke disebut orang ke buta ba Matthew 9:27. O anak David, kasihka aku. Tu sam tu sampi iya orang ke buta tu minta Jesus ngeraika iya. Iya pen teku Jesus, iya pen lalu gerai. Nyadi ba Mazmur 51 uh, ayat 1 enggau 2, Kasihka aku, O Tuhan, nitihka pengasih penelap Nuan, nitihka pemayuh pengasih Nuan. Nya ku sampi Raja David dulu kelia. Nyadi bala kaban kitai ke pagi tu, kitai deka nguji bekeni ke jalai kitai deka ngayang, deka munuh penanggul kitai iya nya ke dikumbai aku baka antu buyu iya ke ngachau ngeregau orang iya ke bisi bini bisi laki iya ke enda ulih beranak ketegal ke buyu ngachau sida iya nya ku reti utai tu tadi. Nyadi aku mai kita ngagai ngagai padang ke endur bala orang Israel beperang enggau orang Palestin. Raja Saul. Maya nya aku ngemandakka cherita tu laban nama tu tadi maya nya David bisi nemuai nganjung bekal. Iya lalu ninga. Ninga semua jaku iya ke dipansutka Goliath tu tadi. Iya ke bejai. David pun lalu nguji deka ngelaban. Bejai Allah Taala orang Israel, bejai sedadu, ngumbai sida takut macham. Nyadi ku lebuh maya David deka nyakap Goliath tu, dia kitai meda ba 1 Samuel 17:33. Raja Saul lalu bejaku enggau David, Enda nuan ulih jang ku iya ngelaban orang Palestin tu. Enda ulih nuan ba tempuh enggau iya, besatup enggau iya. Nuan agi biak. Nya alai Iya tu endang udah urah udah ngayau kenyau iya agi biak suba. Gila nuan enti nuan deka ngelaban orang nya. Raja Saul iya ke nguji deka ngemaluka David laban iya ngelalaika nama? Ngelalaika pemalu iya empu. Nya alai bala menyadi, mayuh bendar orang deka ngemaruhka pengidup kitai. David tu baru ka lanjau, baru deka bujang. Tang iya endang udah bisi peneleba lebuh maya ke jaga bedus apai iya jelu tupi sida iya. Suah berekak enggau singa, suah berekak enggau jugam. Nya alai dalam pengawa ba ba rumah sekula, ba rumah panjai, ba bilik penaik kitai suah orang deka bejai, deka ngemaruh kitai. Eh enda nemu utai nuan agi biak nuan. Aku pen udah mega gaga orang pasal nya. Nyadi enda orang ke tukang gaji pen ti kitai tu bekereja di pasar, bekereja ba perintah, bekereja ba kompeni, suah mega kitai tu tadi eh enda chukup manah tu kereja nuan. Nuan enda chukup kering, enda chukup gagah, enda chukup tegar. Enti utai tu tadi semampai nekanka kitai baka nya, berengkah kitai ari mit datai ke kitai tuai, kitai sigi dikumbai orang enda nemu utai. Nadai peneleba, nadai penemu. Nyadi Saul tu tadi meda Goliath tu mega chukup tegar, chukup kering, iya chukup takut. Bala seradu iya bukai pun takut mega. Nya ayat 11. Ayat 24, Saul naka-naka penusah ati iya. Dia iya mai bala seradu iya lari. Nyadi ba ayat ba kitai kitai iya ke kemaya hari tu, enti kitai meda utai ke nyadi ba Saul, iya raja tau nemu takut. Kitai orang Kristian da sapa raja kitai iya nya meh Jesus. Nyadi ke pagi tu aku agi nampung cherita David nya tadi. Ku David iya ku iya madah ba ayat 39. Aku enda ulih ngena uh, pakaian tauka ngepan nuan tu tuan raja aku iya nganu Raja Saul. Nama ti digaga David? David lalu ngena senyata iya empu. Nyadi Langkah tauka chara tauka jalai keterubah iya kitai ngelaban buyu kitai, ngelaban penanggul kitai, ngelaban penusah kitai, iya nya meh kitai ngena senyata kitai empu. Iya nya ba ayat 40 enggau ayat 49, David ngena pe nama nya ukai penegar iya empu tang ngena senyata iya empu. Nyadi nama kebuah kitai tu digaga Allah Taala? Enggau naka-naka pemanah. Nyadi, kitai tu, nuan enggau aku digaga Allah Taala datai ke dunya tu, iya nya nyadi mensia iya ke, nama tu tadi? Iya ke kelimpah ari orang bukai kena nyadi mensia. Nyadi, nuan enggau aku, nitihka statistik iya ke ditemu uhh Anthony, siku orang Anthony Di Stefano, iya nyebut, ku iya, Iya nya genap iku kitai iya ke bisi ada ke dunya tu. Iya nya meh siti kereja ajih. Eh, kereja ajih enda enda ngira nuan bisi pangkat, nuan kaya raja, nuan nuan mit, nuan besai, nuan siti kereja ajih ke digaga Allah Taala. Nuan udah nyadi orang ke pemadu pandai, nyadi champion dalam pengidup nuan empu. Enda ngira nuan tadi pandai besai pangkat, besai gaji, enda ngira nya. Tang nuan udah nyadi champion. Genap iku kitai iya ke idup da dunya tu udah nyadi champion ungkup pengidup ti empu. Nya alai kitai tu tadi ditempa Allah Taala, ditempa iya lalu kitai ngasuh kitai tu menang. Ditempa iya ngambika kitai ulih nilat, ulih mumpung buyu penanggul kitai iya ti ngerusak kitai, ti merekuh kitai dalam pengidup kitai. Nya alai, David menang, kitai mega ulih menang. Gideon ku kinya, ari beribu ari beribu sedadu iya, dia iya tadi dasuh Allah Taala anang mayuh amat nya kenu ke Allah Taala nganu iya. Allah Taala madah ngagai Gideon, lalu dikurangka ngagai 300. Ari 300 nya, sida nadai ngena sangkuh, nadai ngena terabai, nadai ngena nama nya, nadai ngena pedang, nadai ngena ilang. Sida nyepu terumpit, lalu ngasuh bala munsuh sida begau, lalu sida bepantap enggau diri sama diri. Nyadi, pulai kitai ngagai David ba ayat 40. Iya keterubah tadi, David ngena senyata iya empu. Kedua, jalai ti kedua kena kitai ngayang tauka munuh buyu kitai, iya nya kitai mansang ngagai. Anang surut, anang nikal kitai, tang mansang kitai ngagai ngagai antu tauka ngagai buyu, ngagai penanggul, ngagai penusah. Iya ti nuntung kitai dalam pengidup kitai. Nya alai munsuh kitai buyu penanggul ti ngidup ti ngerusak ti merekuh kitai suah bendar deka ngasuh kitai nama? Ngasuh kitai nyadi arapka iya. Iya tetap ke manjung, iya betenah ke nuan, iya nyebut tu nuan nadai ulih, nuan nadai penemu, nuan agi biak, nuan nadai nemu utai, nadai chukup gagah, nadai pandai. Macham utai ke disebut iya. Nama iya meh utai tu tadi buyu nuan nyebut nya belama dia nuan lalu arapka iya. Tang David enda baka nya. Iya mansang ngagai munsuh iya, ngagai ngagai Goliath. Bala menyadi, nama utai ke nyadi buyu nuan dalam pengidup nuan? Sekumbang nuan nyadi Kristian, nama utai ti muyu nuan? Nama utai ti merekuh nuan? Nama utai ti ngachau nuan? Nama nuan ngasai diri empu enda chukup, enda mujur, tauka chara ulah nuan, moral nuan, tauka nuan kurang penatai pemisi, nangi, rumbau, meda orang nama tu bepilih mata, Nuan orang ke pengeringat tauka meda mua diri tadi enda tentu mega sigat enda tentu mega bajik nyau makin tuai tauka nuan ngira diri empu aja tauka nuan bisi penanggul ba hari Sabat tauka nuan bisi penanggul enda ulih muai insap enda ulih muai arak tauka penanggul enda ulih muai dadah. Bala menyadi semua utai tu tadi nya meh ke nyadi tau nyadi buyu. Enda ngira nama penanggul nuan. Tu sekeda utai ke disebut aku ditu tadi. Nya ngarung diri baka buyu merekuh nuan enggau aku. Nama kitai diperekuh buyu tu tadi dia semua utai tu tadi enda tau ngasuh kitai enda nginsit. Nya alai ti nya kebuah kitai tadi diasuh Allah Taala mansang belaban enggau buyu kitai enggau penanggul kitai. Laban semua buyu tu tadi nya enda salah-salah baka kitai ke nama tu tadi ke kitai ngena utai tu. Nama nya pemampul mua. Bekenya ku buyu tu tadi, sitan tu tadi. Selalu manjung, selalu ngasuh kitai takut, ngasuh kitai nangi. Lalu berunding kitai, lalu kitai yang tadi madah diri nadai nemu utai, kitai yang lalu diau jenuh, lalu enda ulih engkebut, nadai ulih berunding, nadai ulih bejalai, nadai ulih ngereja nya laban kitai udah diperekuh buyu nya tadi. Munyi ku 1 Peter bagi 5 ayat 8. Iya nya buyu kitai. Penanggul ke disebut aku di atas tadi enda salah-salah baka singa. Ya. Tang lebuh ke timpuh kitai ke pandak aku ngan nyadi tang aku meri chunto siti ba aku empu. Meh aku agi mit kelia nebaik menyadi apai aku ke ke pasar Sebuyau. Ke alai lemai nya kami mandi. Aku meda orang bansa kulit chelum. Ngerisingka gigi iya. Aku sigi nya merekuh bepaut ba ba pah takut meda ngeli iya laban tubuh chukup chelum. Takut aku. Tang penakut nya tadi ulih deh peransang menyadi apai aku. Nya nadai ga aku takut. Nyadi kitai laban kitai enda kala meda singa iya ke nama tu tadi iya ke makai jelu bukai. Tang lebuh maya singa tu negung munyi ku Rasul Petrus, iya nya enda salah-salah iya ngasuh mansa iya tu tadi lumpuh. Sebedau iya nyarik, sebedau iya meridangka uh, jelu bukai iya ke nempa iya. Tang Allah Taala madah ngagai kitai, mindah nuan, angkat nuan, mindah nuan, angkat nuan. Laban enti buyu tu tadi penanggul kitai merekuh ke kitai belama nyunda ulih mindah sampai ke kitai lumpuh. Kitai pun terus lumpuh lalu enda ulih mindah. Pengarap kitai enda ulih mindah. Pengarap kitai enda ulih angat. Pengarap kitai enda ulih nama? Enda ulih uh, uh, angat. Tang kitai bala menyadi. Kitai enda tau enda terus belanda ngagai buyu kitai nya, ngagai penanggul kitai nya, belaban enggau enggau munsuh kitai baka ba ayat 1 Samuel 17 ayat 49. Baka David, iya enggau berani, enggau kempang iya. Nadai surut ngapa, amat pen agi iya agi biak. Orang ke delaban iya ukai main pemesai. Tang iya chukup berani. Tu resia iya ti kedua. Iya ketiga, ya, iya nya ketiga, iya nya kitai deka munuh buyu kitai, ngayang buyu kitai, iya nya. Kangau ku ku iya ditu. Okay? Call on your own God. Kangau ku lah Allah Taala kitai. Iya nya ba ayat 45, 46 enggau 47. Tu kangau Raja David. Kangau iya, ku Mrs. White ba Prophet and Kings lambar 4, 649, ku Mrs. White, jaku ke disebut ke lebuh maya David ngangau ke Allah Taala. Dedinga semua bala sedadu munsuh, semua sedadu iya ke bisi maya nya. Iya ke beperang maya nya. Maya nya, pemeli Goliath mega lalu engka iya ringat meda orang ke belaban enggau iya tekelalu mit. Iya lalu ngebuka topi besi iya. Dia nama nya sedadu Allah Taala. Ayat 49. Iya nya Allah Taala David. Allah Taala iya ke disembah nuan enggau aku ke sehari tu. David ngena peluang nya. Ngena sigi tauka seleka batu dikena iya ngelaban. Ngelaban Goliath. Nya dipeda David. Nyadi buyu kitai tu enda dipeda. Penanggul kitai enda dipeda, penusah kitai enda dipeda. Tang enti kitai munyi ku munyi ku Bup Kudus madah kitai, iya nya kitai enda tu enda ngangau ke oh anak David. Jesus anak David, kasihka aku. Kitai mega deka menang baka David. Jesus empu bala menyadi iya nya iya besatup enggau munsuh iya, besatup enggau buyu, besatup enggau penusah iya, enggau penanggul dalam pengidup iya. Kediri iya ba nama nya? Ba kebun Getsemani. Kaban iya ke benama Petrus nyangkal iya. Bala anak murid iya semua nama? Semua ninggalka iya. Nya alai taja pia, Jesus menang ngelaban Sitan lebuh maya iya diregang dulu kelia. Iya nya anak David. Jesus ulih ngangauka melikat iya. Munyi ku iya empu nyebut, Matthew 26 ayat 53 madah, Kati kita ngumbai aku enda ulih ngangauka Apai aku, lalu nganjung ba ribu iku melikat, lalu munuh semua sida tu ika beduan aku, ika ngeregang aku, ku Jesus. Ulih. Tang Jesus enda ngereja nya. Laban iya empu nemu diri empu menang ba datas keluarga. Iya ulih ngelaban buyu iya. Iya ulih ngelaban penanggul iya laban iya deka nyelamatka kitai kitai manusia, kitai mensia iya ke udah bedosa tu. Nama kebuah apai iya nyurutka diri maya nya dah? Nyurutka diri lalu enda enggau iya maya nya. Jesus bebendar ngelaban munsuh iya nya meh pemati, dosa datas keluarga. Maya nya mega Jesus ulih ngelaban Sitan. Sitan pun alah. Nya ti meri pemenang ngagai kitai. Bala menyadi, pemenang Jesus tu iya nya meh meri kitai penguntung. Nya ku Mrs. Mrs. White ba bup Desire of Ages lambar 587. Kitai udah diberi pemendar, penampak. Kitai diberi penguntung. Kitai mega diberi timpuh. Ha? Diberi timpuh dikena kitai bebayak enggau Allah Taala. Diberi timpuh dikena kitai nyembah Iya. Tang, bisi sekeda kitai tu tadi agi deka diperekuh antu buyu, agi deka diperekuh penanggul, agi deka diperekuh penusah. Enggai ngelengkaka nya. Nama penusah? Bisi sekeda kitai ambi ke chunto, ke agi diperekuh arak, agi diperekuh insap, agi diperekuh utai bukai, dadah ka. Nama ku ku Mrs. White nyebut dia ba Desire of Ages nya, ku iya, barang ati orang iya ke kih, iya ke tengik, enggai deka ngetu ninga ke jaku Roh Allah Taala. Dia Roh Allah Taala nyau enggai rangai-rangai ngangau ke kitai agi. Lalu enggai mega ngerara kitai. Lalu enggai mega meri jaku tangkan agi ngagai kitai. Nama kebuah? Laban enti ati nuan enggau aku agi kih, agi tengik, enggai ninga ke Roh Allah Taala ngajar nuan, enggai ninga ke orang ngajar nuan, dia roh nya enda betelai ba pengidup nuan agi. Lalu nuan mega deka majak bedosa, majak diperekuh, majak dikeduan buyu nuan dalam pengidup nuan. Dia pejalai nuan dalam Kristian enda deka mujur, nuan deka tinggal. Orang pulai ke surga, nuan tinggal di dunya tu. Begulai enggau buyu iya ke dikerinduka nuan di dunya tu. Ke pagi tu, bala menyadi, Sitan endang enggau naka ulih deka ngelumpuhka nuan. Enggau macham-macham chara di dunya tu. Enggau pemerindang, enggau pengelantang, enggau pengeran ati nuan, enggau pengingin ati nuan. Iya meda nuan. Enti nuan tu tadi udah lumpuh, nuan nyadi mansa iya. Nya alai dikena kitai ngelaban ngambi kitai menang ngelaban buyu nuan. Ngelaban penanggul kitai, ngelaban penusah kitai. Baik ke nuan sakit, baik ke nuan suntuk. Ingat, O anak David, kasihka aku. Tu sampi dikena kitai ngembuska diri ngambi kitai ulih ngelaban nama? Ngelaban munsuh kitai. Ngambi kitai ulih ngalahka buyu kitai iya ke udah merekuhka kitai ngelama tu. Enti nuan enggau aku labuh ngagai dosa, kangau ke David, anak David, iya nya Jesus. Dia nuan deka ngasai diri empu ulih ngembuska enggau pemenang ngelaban buyu nuan. Sementara nuan ke di dunya tu nganti ke datai menang dalam Jesus Kristus. Nya sampi aku ngambi kitai semua menang magang ha? Tang bedau nya kitai enda tu enda ngena senyata kitai empu. Belanda kitai ngelaban iya. Udah nya kangau ke nama Allah Taala. Kangau ke nama Tuhan. Kena kitai ngelaban munsuh, kena kitai ngelaban buyu kitai, kena kitai ngelaban penyai iya ke merekuh pengarap kitai ngambi kitai tetap menang baka Jesus, iya ke udah menang mega. Bekeliling bukit pampa orang Kristen mansang Angkat ngagai perang bala bedau dunya petang Laban munsuh arap menang beramunka nyawa Pengarap nya ngasuh menang ngalah semua dunya Pengarap ngasuh menang Pengarap ngasuh menang Nadai lah kitai menang laban Yesus nulung. Barang sapa ngalah munsuh bempu baju burak Nama nya terangkat diakun ba mua bala syurga. Ari bukit tampak angkat ati penuh gaga Kitai ngalah bala sitan dalam nama Yesus Pengarap ngasuh menang Pengarap ngasuh menang. Nadai kitai menang laban Yesus nulung. Besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami dalam serega. Terima kasih ke pemenang dalam Jesus. Ke penguntung kami ke diberi nuan pemendar. Nyelai saup kami Tuhan ngelaban buyu ti suah nekul nanggul kami, iya ti ngenusah kami, baik nya penanggul dalam belanja, baik nya penanggul dalam penyakit, baik nya suntuk, baik nya uh, enda chukup utai nempa, baik nya ti diperekuh uh, arak, bekuh insap, diperekuh penanggul, enggau semua ti bukai tauka penyakit, Tuhan saup kami. Lepaska kami ari semua ti nya, ngambi kami badu diperekuh buyu penusah di dunya tu. Kami nyerahka semua sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan, udah nyadika pengelepas semua kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kami dalam kebaktian online Sabat tu. Ngau ngarapka kitai betemu baru ba ari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat kitai semua.